سبحان الله العظيم استغفر الله سبحان الله وبحمده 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 ورفع عنه رأيه وغزر عنه عمله ولم تبلغه بيده وأمنيته بالخير وعده أحد من عباده أو خير موقع أحد من خلقه فإني راجع إليك به وأسألك يا رب العالمين اللهم اجعلنا هادين مهتدين ورضائين ومذلين أربا لأعدائك وستر لأوليائك وحكم بحكم الناس وعمان بهدوتك من خالفك من خلقك اللهم هذا دعاء بك الإجابة وهذا جهد والدك الفلان وإنا لله وبركاته. Alhamdulillah ala hada fadli wa hada taufiq. Alhamdulillah yang telah memberikan anugerah ini kepada kita sekalian dan taufiknya atas kita semua. Wa ala jam'ina fi baitin min buyutihi Pada hari ini wa laqad qala nabiyyuna sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama udika li ummati fi quburiha. telah bersabda Nabi kita Nabi Muhammad SAW, Allah memberikan keberkahan kepada umatku di pagi hari mereka. Wa laqad kana yaqulu Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu man ra'a anna al-ghuluwa fi talab al-'ilmi laysa bi jihadin faqad nakasa fi ra'yihi wa 'aqlihi. Dahulu Imam Abu Darda sahabat Rasulullah telah berkata bahwasanya yang menganggap bahwa berpagi-pagi hari menuju sholat subuh itu bukanlah jihad di jalannya Allah, berarti akal orang tersebut tidak beres. فنستفتح يومنا بطلب العلم الشريف بعد أن اجتمع حضرنا صلاة جماعة الصبح العظيمة. Dan inilah kita berkumpul mengawali hari kita di dalam menuntut ilmu yang mulia ini setelah barusan kita melaksanakan sholat subuh berjamaah. التي قال عنها نبينا من صلى الصبح في جماعة ضل في ذمة الله تعالى إلى أن يمسي. Yang disabdakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad, barang siapa yang sholat subuh berjamaah maka dia berada di dalam keyakinan tanggungan dan asuransinya Allah hingga malam hari. ولقد صح في الحديث أنه قال صلى الله عليه وسلم من جاء إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم بابا من أبواب الخير أو يعلمه كان له كأجر حاج تام حجته. Dan telah disebutkan di dalam hadis yang sahih bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW beliau bersabda, barang siapa yang datang berjalan menuju ke masjid dan dia datang ke masjid tersebut semata-mata hanya ingin mempelajari satu bahasan, satu kajian ilmu dan kebaikan, maka Allah Ta'ala memberikan kepada orang tersebut pahala haji yang sempurna. فإذا كان سببا في مجيء غيره بسيارة أو دراجة كان له أجره أجر الذي أحضره معه. Dan apabila dia berjalannya dengan kendaraan, dengan mobil atau motor, maka dia pun juga mendapatkan pahala yang sama dan bersama orang-orang yang ikut naik bersamanya. وشكر الله تعالى للرئيس لجنة هذا المسجد مسجد الاستقلال والقائمين عليه وبارك في خطاهم وثبتهم على ما يحب ويجعل الخير لهم وعلى أيديهم. Semoga Allah memberikan balasan yang sebaik-baiknya yang sebesar-besarnya kepada pimpinan Masjid Istiqlal ini, Imam Besar Profesor Hasanul Umar dan semua tim beliau di dalam kami masjid ini, dan Allah menguatkan langkah kaki mereka di dalam ridha Allah Ta'ala. Amin. وأصلح الله أحوال المسلمين في إندونيسيا ومشهدك أرض مباركة. Dan semoga Allah memperbaiki keadaan muslimin di Indonesia dan di seluruh dunia di barat dan timur. ونحن خلال هذه ثلاثة الأيام بعد أن نؤدي فرض الجماعة نأخذ درسا من الدروس في هذا الكتاب لعلامة الدنيا الإمام عبد الرحمن بن عبد الله بن فقيه الذي شرح فيه دائرة الإسلام والإيمان والإحسان والعرفان.
Dan kita di dalam 3 hari ini, selama 3 hari ini, sehabis sholat subuh insyaallah akan menjelaskan daripada kitab yang diubah oleh Imam Al-Madubnya, Imam Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih, yang berjudul Fathul Ikhwan di dalam masyarakat lingkaran-lingkaran Islam dan iman dan ihsan dan irfan. عند انتهائنا من الدرس من أراد أن ينصرف ونقرأ من أذكار الصباح والمساء الواردة عن نبينا صلى الله عليه وسلم التي حثنا عليها ما جمعه الإمام الحداد وسلمه عبد اللطيف يستغرق نحو 12 دقيقة. Dan ketika selesai majelis kita yang singkat ini, kita bagi siapa yang ingin pergi meninggalkan tempat silahkan dengan kesibukannya, dan yang ingin duduk bersama-sama kita akan membaca daripada zikir yang disunahkan oleh Rasulullah yang disusun oleh Imam Abdullah bin Abdul Haddad atau dinamakan Al-Madul Latif, yang kalau dibaca lebih kurang akan 10-12 menit saja. قراءة الكتاب يبدأ بقراءة رياض أحمد بن عامري اسم العلماء ولاية شمال جاكرتا. Dan kita mendengarkan pembacaan kitab yang dibaca oleh Kiai Amidi yang merupakan pimpinan majelis ulama Indonesia di Jakarta. يطلب عبد الله النووي في اسم الدعوة إلى العلماء. Dan dilanjutkan oleh para kiai-kiai lainnya. ويطلب شهر الدين أرشد مدير معهد الأرشدية. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ومخصص المصطفى صلى الله عليه وسلم لبيته دعوات الرجال من كل دعوات وبيان أولا فوضح الله تعالى بهم إليه في كل حال وختم بدينه المحيط بكل نور وهدي جميع الأديان صلى الله عليه وعلى آله نجوم بالهدى والصدق مصدق العدل والإرفان وأطلعه بإحسان إلى منهج السنة ودلالة الهدى. فالقرآن حق الله المقدس الحق الله المقدس في زمان ففلكل شيء تبيان وفي تفسير كل علم وتفسير كل حكم وبيان بطرق القرآن والسنة الكريمة المهدة الشرع وبيان. فأغنى الله بهذه الأمة الرحمة أمين سنة محمد taufik Islam untuk iman dan untuk ihsan. ذكر أركان الدين الثلاثة وما تفضي إليه من المعرفة الخاصة. Menyebutkan di dalamnya ini 3 rukun agama, yang 3 Islam, iman dan ihsan, yang membuatkan kepada rukun keempat yang merupakan khusus. وسيبين لنا في هذا الكتاب اتباع المؤمن المتبع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم
بالتحقق بحقائق الإسلام والإيمان بواسطة دائرة العلم والبيان إلى دائرة الإحسان، وإذا دخل في هذه الدوائر الثلاث أوصلته إلى دائرة المعرفة الخاصة بالرحمن جل جلاله. Dan disebutkan di sini manakala seseorang menekuni daripada nilai-nilai keislaman dan keimanan diiringi dengan keilmuan yang jelas, maka dia akan mencapai daripada derajat ihsan, yang mana dengan menekuni tiga rukun ini dia akan mencapai sebuah pengenalan yang khusus kepada Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan iman. وذكر أن الله بعث المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم بالتحكيم والفرقان لإرشاد الخلق وإنكارهم من ورطات النفوس والأهواء، وأن تكون لهم شياطين الإنس والجن ليكونوا عبادا لله الصالحين ظافرين بالخير في الدنيا آمين وراجعين إلى حقائق الحكم الأكبر في البرزخ يوم القيامة ودار القرار. Dan disebutkan bahwa Allah mengutus para rasul untuk menyelamatkan manusia daripada kehancuran dan kebingungan dan kesesatan mereka, mengevakuasi mereka dari semua kejahatan-kejahatan tersebut yang terjadi pada akal, pikiran atau nafsu mereka, hingga mereka mencapai keberuntungan di dunia dan di akhirat menempuh jalan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. فمن أيام أبينا آدم عليه السلام لم ينجح آدمي النجاح الصحيح الكامل في شأن الدنيا ثم تهيأ لذلك للسعادة في آخرته إلا بواسطة الأنبياء واتباعهم وأخذ ما جاءوا به عن الله تعالى. Dan dari sejak kedatangan dan turunnya ayah anda kita Nabi Adam ke alam dunia ini, tidak ada satu manusia pun yang selamat, tidak ada satu manusia pun yang menjadi manusia yang beruntung kecuali dengan mengambil dan menjalankan apa yang disampaikan oleh para nabi-nabi dan para rasul yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah Ta'ala lamma akhraja abana Adam ila hadhihi al-ardh أوحى إليه فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Sesungguhnya Allah ketika menurunkan Nabi Adam ke alam dunia ini, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan janji kepada Nabi Adam tersebut bahwasanya apabila datang kepada kalian hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka barang siapa yang mengikuti hidayah tersebut, maka dia tidak akan menyimpang, tidak akan tersesat dan tidak akan menjadi sial. Dan barang siapa yang berpaling daripada hidayah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan aku timpakan kepada dia kehidupan yang susah, yang melarat di dunia dan akhirat. فكان هذا حكم حكم به خالق السماوات والأرض على جميع بني آدم إلى يوم القيامة. Dan ini adalah hukum yang telah ditetapkan oleh Allah pencipta langit dan bumi. Ketetapan ini sampai kelak datangnya hari kiamat. ولذا نجد أن جميع الاتجاهات والعبارات التي قامت على مخالفة الأنبياء تفشل وتضمحل وتترك تحت دائرتي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Karena itu kita akan menemukan segala bentuk pemikiran, segala bentuk pergerakan, segala bentuk kemodernan yang melanggar daripada ajaran-ajaran Allah dan ajaran para nabi-nabi dan ajaran para rasul, maka akan berakhir dengan kegagalan dan kehancuran dan penyesalan sesuai dengan firman Allah Ta'ala bagi orang-orang tersebut adalah kehidupan yang sulit, yang krisis bagi mereka orang-orang tersebut. هم مهما ملكوا من الأموال أو وسائل المتاع في هذه الدنيا لا يملكون طمأنينة القلوب والنفوس، ثم بعد ذلك يتخبطون تخبطا، ثم بعد ذلك يصابون بالفشل في الحياة الدنيا وتضمحل أمورهم، والأكبر من ذلك والأشد والأعظم ونحشره يوم القيامة أعمى. Dan mereka
orang-orang tersebut yang terbuai dengan itu semua, betapapun pencapaian yang mereka capai dari harta dan kekuasaan, maka tidak ada ketenangan bagi diri mereka, bagi jiwa dan sanubari mereka. Dan setelah itu mereka akan menjadi campur aduk, amalan mereka menjadi berantakan, usaha dan upaya mereka akan menjadi gagal total dan berakhir dengan kesia-siaan belaka. Dan puncaknya adalah dikumpulkan di hari kiamat dalam keadaan sial, dalam keadaan buta. وقد بلغ الرسول صلى الله عليه ما أمرهم الله بتبليغه واهتدى من اهتدى بهم وفاز وسعيد وجميع معانديهم ومخالفيهم صاروا عبرا لكل عابد على ظهر الأرض حلت بهم الخذلات وهلكوا. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkan para rasul, para utusannya, para nabi-nabi tersebut untuk menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan barang siapa yang mengikuti, meneladani ajaran para nabi-nabi dan para rasul tersebut, dia akan beruntung dunia dan akhirat. Dan barang siapa yang melanggar daripada ajaran mereka, maka dia akan gagal dan celaka di dunia dan akhirat. ختم الله هؤلاء النبيين بسيدهم وإمامهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي شرفنا الله وجعلنا خير أمة. Dan Allah menutup daripada semua para nabi-nabi yang diutus tersebut dengan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Dengannya lah kita menjadi umat yang terbaik dan mulia berkat Nabi Muhammad. فاختص في رسالته بخصائص تتميز عن الأنبياء من قبله. Sehingga Allah mengistimewakan dengan diutusnya Nabi Muhammad dengan beragam keistimewaan yang mengumpuli dari para nabi-nabi yang terdahulu dan para rasul. دعوته جامعة لكل دعوة وبيان. Ajaran dan dakwahnya Nabi Muhammad memadukan semua dakwah dan ajaran para nabi-nabi dan rasul. وكان النبي بعث إلى قوم خاصة ونبينا محمد بعث إلى جميع الإنس والجن إلى يوم القيامة. Apabila dahulu para nabi-nabi diutus hanya kepada kaumnya saja, namun Nabi kita Nabi Muhammad diutus kepada seluruh umat manusia, di barat dan di timur, manusia dan jin. قال تعالى وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Dan Allah berfirman, tidaklah kami mengutus engkau wahai Nabi Muhammad melainkan kepada sekalian umat manusia, dan kau memberikan kabar gembira dan peringatan kepada mereka semuanya. وقال تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Dan Allah berfirman, Maha Suci Allah yang menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya untuk membawa peringatan bagi alam semesta ini semua manusia. قال وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dan Allah berfirman, tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan semata-mata rahmat bagi alamin, bagi alam semesta manusia, jin dan manusia dan malaikat. وما دام رب هؤلاء أجمعين العالم بكل شيء أرسله فلا بد أن يكون في رسالته ما تحتمله هؤلاء أجمعون إلى يوم القيامة وما يسعدهم. Dan apabila Allah pencipta semuanya mengirim Nabi Muhammad kepada semuanya, maknanya semua memerlukan kepada sesuatu yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. كانت تلك آية عظيمة وكيف بلغها في مدة 23 سنة وتممها وأكملها حتى لا يبقى جيل من الأجيال في وقت إلا وخيرهم وصلاحهم مبين من خلال هذه السنوات التي قضاها رسول الله وما بلغ فيها. Dan itu merupakan sebuah tanda yang sangat agung dari Allah Ta'ala di dalam risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad yang menyampaikannya selama 23 tahun saja. 23 tahun menyampaikan risalah dan ajaran Allah Ta'ala, namun tidak ada satu pun yang luput dari penjelasan Nabi Muhammad. Bahkan tidak ada satu generasi pun hingga hari kiamat melainkan Nabi Muhammad membawa penjelasan dan membawa solusi bagi setiap generasi, bagi setiap zaman tersebut. فكان هذا من أعظم معجزاته التي أيده الله سبحانه وتعالى بها القدرة على البلاغ ما تحتاجه الأمة على مدى القرون إلى أن تقوم الساعة في المدة القصيرة.
Dan ini merupakan sebuah mukjizat yang sangat hebat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad, yakni kemampuan untuk memberikan penyampaian kepada seluruh umat manusia hingga akhir zaman. Penyampaian tersebut tidak akan menjadi lampu hingga akhir zaman, dan semuanya itu hanya disampaikan oleh Nabi Muhammad dalam kurun waktu 23 tahun, akan tetapi untuk selama-lamanya bagi umat manusia di seluruh dunia. وبين من هذه الحقيقة في قول القرآن حق الله المتصل بالوحي الحق الدائم الغضي في كل زمان. Dan dijelaskan di dalam kitab ini tadi dibacakan bahwasanya Al-Quran adalah tali penghubung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, antara Allah dengan hamba-hambanya bagi setiap zaman. في هذا القرآن تفصيل كل علم وتأصيل كل حكم ما فرطنا في الكتاب من شيء. Dan di dalam Al-Quran ini adalah penjelasan dari semua ilmu, dan tidak ada apapun yang luput dari penjelasan yang ada di dalam Al-Quran. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Sesungguhnya Al-Quran ini memberikan hidayah kepada jalan yang paling lurus. وجعل الله السنة النبوية خير شرح لهذا القرآن وبيانه. Dan Allah Ta'ala jadikan sunnahnya Nabi Muhammad sebaik-baiknya penjelasan dan tafsir terhadap Al-Quran ini. قال الله لنبيه لتبين للناس ما نزل إليه. Allah berfirman kepada Nabi Muhammad untuk engkau memberikan penjelasan kepada semua manusia Al-Quran, penjelasan dari Al-Quran yang diturunkan kepada Allah. فلا بد لكل مؤمن من اتصال خاص بالقرآن والسنة. Maka harus wajib setiap mukmin memiliki koneksi dan hubungan yang khusus dengan Al-Quran dan sunnahnya Nabi Muhammad. إيمانا ومحبة وتعظيما يشمل جميع المؤمنين. Dari sisi keimanan, dari sisi kecintaan, dan dari sisi pembelajaran ini diharuskan untuk atas setiap orang yang beriman. ودراسة وفهما وإدراكا وعملا يتفاوت فيها درجات المؤمنين. Dan di dalam mengkajinya, kemudian juga pemahamannya, dan juga menyelami apa yang di dalamnya tersebut, maka ini menjadi martabat yang berbeda-beda bagi setiap orang Islam dan orang beriman. والجوف الذي ليس فيه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Dan disebutkan di dalam hadis, hati yang di dalamnya tidak ada apapun daripada Al-Quran ibarat rumah yang ditinggal lama kosong, rumah yang membobok. فالواجب على جميع المؤمنين إتقان سورة الفاتحة وإخراجها من خارجها لتصح لهم الصلوات. Dan wajib atas setiap mukminin menekuni bacaan Fatihah yang benar sehingga makhraj huruf-hurufnya dia sampaikan sesuai yang diajarkan oleh para ulama. ثم جعل الله صورا قصيرة يسهل حفظها وتأمل معانيها على عموم المؤمنين. Kemudian Allah Ta'ala juga menjadikan surat-surat yang pendek di dalam Al-Quran, banyak surat-surat yang pendek agar apa, mudah dihafal dan mudah dilantunkan oleh umumnya kaum muslimin. وجعل لها فضائل عظيمة. Dan Allah Ta'ala jadikan di dalam surat-surat tersebut fadilah-fadilah yang besar. فاتحة الكتاب تساوي في الثواب ثلثين للقرآن. Sebagaimana surat Al-Fatihah kalau dibaca pahalanya itu sama seperti membaca 2/3 Al-Quran. فتعجب قراءتها 3 مرات ثواب قراءة ختمتين. Apabila surat Al-Fatihah dibaca sebanyak 3 kali berarti sama seperti menghatamkan Al-Quran sebanyak 2 kali. وسورة الإخلاص تعجب ثواب ثلث القرآن. Surat Al-Ikhlas kata Nabi Muhammad pahalanya itu sama seperti pahala membaca 1/3 Al-Quran. قراءتها 3 مرات يعدل ثواب ختمة. Maka dengan membaca surat Al-Ikhlas 3 kali, surat Al-Baqarah kita baca 3 kali, pahalanya seperti menghatamkan Al-Quran 1 kali. وسورة المعوذتين من أعظم ما يتحصن به المؤمن من شرور الإنس والجن. Dan surat Al-Mu'awwidhatain itu adalah sebaik-baiknya cara dan ikhtiar bagi seorang mukmin untuk membentengi dirinya dari segala keburukan dan gangguan dari manusia dan gangguan dari jin. ويحفظ من السحر ويتحل عنه إن كان به أكثر قراءته. Dan juga membentengi dia
menjaga dia dari pengaruh sihir. Apabila sudah dia memperbanyak daripada surat muawwidzatain tersebut, maka akan hilang pengaruh sihir yang ada pada dirinya. Wa ayatul kursi man qara'aha ba'da kulli salati kana fi dhimmatillahi ila salatil ukhra. Dan ayat kursi barang siapa yang membacanya setiap sehabis waktu sholat 5 waktu, setiap habis sholat dia membacakan kursi, maka dia dibentengi, dijaga oleh Allah hingga waktu sholat yang berikutnya. Man waqafa 'alaiha ba'da kulli fardhin lam yakun bainahu wa bainal jannah illa an yamut. Yang merutinkan baca ayat kursi setiap sholat 5 waktu, maka antara dia dengan surga Allah hanyalah kematian. وجاء أيضا في الخبر أن الذي يواظب على آية الكرسي بعد كل صلاة يتولى الرحمن بالروح بيده أي يلطف به ويأمر الملك باللطف به عند نزع الروح. Dan diriwayatkan di dalam asal bahwasanya yang merutinkan baca ayat kursi setiap habis sholat 5 waktu, maka saat dicabut nyawa Allah yang menghandle sendiri proses pencabutan nyawa orang tersebut. Maknanya Allah akan melembutkan dan memudahkan bagi orang tersebut saat dicabut ruhnya. ووجود القرآن بيننا مع السنة المبينة له ثم فهم العلماء فيه من الصحابة وأهل البيت وأتباعهم أغنانا الله به عن رسول آخر وعن تنزيل آخر، فلا نحتاج إلى نبي جديد ولا إلى كتاب جديد. Maka keberadaan Al-Quran di tengah-tengah kita dengan kita memperbaiki ucapan membacanya, menekuninya, mengamalkannya dan memahami apa yang ada di dalamnya, dan keberadaan sunnah Nabi Muhammad SAW, maka ini cukup bagi kita hingga kita tidak memerlukan kepada kitab yang baru atau pedoman yang baru atau ajaran yang baru untuk memberikan kebaikan bagi kita sekalian. وفي كل قرن يبعث الله من يقوم بهذا الدين بالتجديد. Dan disebutkan setiap abad di setiap zaman Allah Ta'ala akan memutus di kalangan umat Nabi Muhammad di setiap abad itu seseorang mujaddid yang memperbaharui daripada agama Islam ini hingga orang makin bersemangat lagi. Dan satu garam itu adalah 100 tahun atau 1 abad. وقد جاءوا بطفل عند النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه فمسح عليه وقال يعيش هذا الغلام قرنا فعاش 100 سنة. Ada seorang anak kecil bayi dibawa ke hadapan Nabi Muhammad, kemudian dibacakan oleh Nabi Muhammad, diusap dadanya, kepalanya oleh Nabi, terus Nabi berkata, anak ini akan hidup karena yakni 1 abad, dan betul dia hidup usianya selama 100 tahun. ذكر معنى التجديد في هذا الدين ليس بشيء خارج عنه ولا بشيء جديد غير ما في الدين، ولكن بعث حقائق هذا الدين ووصل الناس بها من جديد. Dan disebutkan makna pembaharuan agama Islam ini. Pembaharuan agama Islam, tajdid agama ini bukan membawa sesuatu yang baru yang di luar daripada agama ini, bukan. Akan tetapi makna pembaharuan agama ini adalah membangkitkan di tengah-tengah masyarakat hakikat agama yang lama dilupakan atau terkubur, dibangkitkan kembali dan memperbaharui pengetahuan orang-orang tersebut dan memperbaharui pengenalan mereka akan hakikat yang lama dilupakan tersebut. Para mujaddid mereka menjelaskan hujjahnya Allah Ta'ala dan mendirikan Al-Quran di tengah-tengah masyarakat, dan mengajak manusia kepada Allah dengan basirah dan pemahaman yang benar, dengan isti'ab, pengenalan yang secara meliput dan secara detail di tengah-tengah masyarakat di dalam ilmu syariat ataupun tariqah ataupun hakikat. والطريقة معناها الإحسان في تطبيق الشريعة. Dan makna tariqah, makna tariqah itu adalah berbuat ihsan dengan baik di dalam menjalankan syariat.
والحقيقة هي الثمرة والنتيجة لمن أحسن في تنفيذ الشريعة، فهي نتيجة الشريعة والطريقة. Adapun hakikat adalah sebuah buah yang dipetik bagi orang yang telah menekuni syariat dan hakikat dengan benar. Dia akan memetik buahnya adalah telah mendapatkan hakikat yang sebenarnya dari agama ini. لا يتوصل إلى الجبن والزبد إلا بواسطة اللبن. Sebagaimana seseorang tidak bisa sampai kepada intisari, ya misalkan tuh orang ingin mendapatkan keju, melainkan itu harus ada susunya dulu. فإذا أخذ اللبن وأخذ الصفوة استخرج منه بعد ذلك الزبد. Apabila susunya itu diolah dengan baik dan benar, maka akan keluar dari susu itu adalah seperti mentega, ataupun juga akan keluar dari susu tersebut adalah keju yang baik. فلا يمكن أخذ الجوهرة من البحر إلا بوجود البحر. Dan dimisalkan juga oleh beliau, tidak dapat seseorang mengambil mutiara yang ada di laut, melainkan dia harus masuk ke dalam lautan untuk mencarinya. فلا يكفي مجرد الورود بل غوص بطريقة معينة وأسلوب مرتب حتى يصل إلى الجوهر. Dan tidak cukup sekedar berendam di lautan, di air terus akan mendapatkan mutiara, enggak, tetapi ada cara menyelamnya, kemana dia harus menyelam, kemudian juga kedalamannya kemana, begitu dengan cara tertentu agar dia juga selamat ketika menghasilkan mutiara yang ada di dalam dasar lautan itu. ومدعي الطريقة بلا شريعة كذاب ومدعي الحقيقة بلا طريقة كذاب. Barang siapa yang mengklaim kalau dia memahami tarekat tanpa menjalankan syariat, maka itu adalah penipu yang menipu umat. Barang siapa yang mengklaim telah mencapai hakikat tanpa menjalankan tarekat dan syariat, maka dia juga adalah seorang penipu besar. ثم ذكر أن بعض الإخوان فتلقوا وصية جامعة تجمع بين كلام العلماء المتقين والأولياء العارفين في أمر الدين كله، فكتب هذه الوصية. Kemudian disebutkan bahwa beberapa sahabat dan murid-murid beliau meminta wasiat yang berkenaan dengan rukun-rukun agama tersebut, maka beliau pun menuliskan bagi mereka wasiat ini dan kitab yang mereka kasih bagi mereka. Bismillahirrahmanirrahim.